Eh? Chi? Eh? Che cosa? Eh? Anche i bastoni, i bastoni. Mattia Vianello, 2:21,93, si aggiudica questa serie numero 4.